Islamic Center. Jajanan banyak. Posisinya ada di Panggaul nih, ada somai nih, somai batagor nih. Iya, dibungkus. Ya, isinya apa ya? Apa yang campur aja kali ya? Campur apa? Somai. Somai, Ya. pangsit. Ya, ini tahu. Iya, tahu ini. Ya, tahu. Bawang putih juga. Boleh. Terus kol. Kol deh boleh, nggak apa-apa. Sisanya Somai lagi aja. somai aja. Hmm. Siap. 10.000 gitu, ah. Berapa? 10.000. Ya benar. Ya 10.000 itu segitu. Ya. Berapa biji? Ya. 1, 2, 3. Ada lagi ya? Ya. Gimana bumbunya? Bumbunya campur aja. Campur aja. Campur. Boleh lihat ya bang. Siap. Bikin konten. Iya. Boleh, ah. Siap. Goreng bawang. Oh, goreng bawang, kasih Ya. goreng bawang ya. Jeruk limau. Jeruk limau. Ya. Lumayan. Diikat aja. Diikat aja. Ya.